Refrigerador Samsung. Nos indican que hubo un problema de electricidad y el equipo dejó de funcionar y desconectaron porque se escuchaban ruidos extraños. Ya vamos a energizar. Aquí la primera inspección visual vemos que tenemos un problema ahí en el conector. A lo mejor estaba funcionando, pero eso perjudica al motor compresor. Esperemos que no se haya afectado, ¿no? Vean lo que sucede cuando energizo el equipo. Vean cómo hace el ventilador. Y escuchen cómo hace la tarjeta electrónica. Procedemos a sacar la tarjeta electrónica. Vamos a removerla para tener mayor claridad y ver, hacer una inspección visual de todos los componentes que constituyen la fuente. Aquí ahorita tenemos una fuente inestable. Ya vamos a medir ese voltaje. Sí, ahora tenemos que sacar la manguerita, la misma manguerita de la entrega agua. Sumamente baja. Bueno, llegó la hora de la verdad. Vamos a montar nuestra tarjeta, a validar si nuestra reparación fue efectiva. Mientras yo reparaba, el compañero hacía un pequeño mantenimiento acá en la parte trasera. Como hemos corregido todavía lo del cable, quiero primero que arranque y ver si logra arrancar el compresor y ver el amperaje que va a tener con ese recalentamiento que tiene allí. Y después corregimos. Procedo a instalar la placa. Ok, ya instalé la tarjeta. Acabo de colocar la pinza amperométrica. Vamos a energizar. A ver qué resulta. Seguimos teniendo problemas. Seguimos teniendo problemas. Y bueno, por factor tiempo estoy haciendo la reparación ya en la noche para intentar instalar el día de mañana. Como dije anteriormente, tenemos un cortocircuito en la placa, pero ya en la sección de la fuente no se detectó como tal. De hecho, en el lugar hice el desmontaje del regulador 7805 y el diodo, donde desmontado pues el corto no existía. Luego ya en casa verificamos nuevamente otra vez. Fíjense que todavía seguimos con cortocircuito acá y pueden ver el Voicer, una resistencia de 17.3 ohmios. Vamos acá al condensador de los 12 voltios. Ahí está, igual. Tenemos 17.7 ohmios. Veamos acá en donde va el diodo. También tenemos continuidad y ya los desmontamos. Entonces tenemos un cortocircuito en la placa que vamos a ver en dónde se encuentra. Estoy grabando con una sola mano mientras hago la maniobra. No suelo hacerlo de esta forma. Siempre utilizo un trípode y una base, pero el tiempo ahorita premia. Entonces, bueno, vamos a checar a ver dónde tenemos el cortocircuito para tratar de reparar nuestra placa electrónica. Así que, vean, aquí tengo el regulador 7805, el diodo, el condensador que desmonté también, que de hecho ya lo había reemplazado, y todo está perfecto. Vean que continuamos con el corto. Ya esta parte acá, todo se ha verificado y no tenemos ninguna novedad por acá. Así que voy a seguir checando y luego les menciono. Una vez que hacemos una verificación, vemos que en estos dos drivers, en el IC3 y el IC4, tenemos cortocircuito acá en esta sección. Vean, voy a colocar las puntas acá. Ahí me da continuidad. Se me dificulta un poco en la forma que estoy haciendo la toma. Así que ahí lo tengo. Ahí tenemos 17.3. Verifico el segundo. También me está dando el mismo ohmiaje. Así que tengo que desmontar. Posiblemente sea uno solo el que esté en corto o los dos estén cortos. Voy a proceder al desmontaje de uno. Verifico el segundo. Y si no, tengo que desmontar a los dos.
Ok, fíjense, ya desmontamos los dos integrados. Fíjense que si nosotros volvemos a medir acá, ya no tenemos cortocircuito, no nos marca absolutamente nada. Y acá tenemos los dos integrados. El primero que desmonté no se muestra con irregularidad. Ahí no tenemos absolutamente nada. El segundo sí tenemos un cortocircuito. Ahí me está marcando una resistencia. Muestra el multímetro, por favor. De 25 ohmios. Hace un ratico me marcó 40, luego 12, o sea, varía. Y aquí tenemos el cortocircuito. Entonces, igual voy a tratar de reemplazar los dos. Creo que tengo aquí en stop, así que voy a buscarle y ya les muestro la matrícula. Entonces, acá tenemos el cortocircuito. Fíjense que de hecho, ya que ellos están desmontados, si verificamos dónde va el diodo, no tenemos cortocircuito. Donde va el capacitor de 12 micros no tenemos corto, y donde va GND y la entrada de los 12 voltios tampoco tenemos cortocircuito. Así que este era el problema. Listo, ya tenemos nuestra placa reparada. Al momento de reemplazar el driver que estaba en corto, como les dije, iba a reemplazar los dos. Acá tenemos los originales, los que traía. Ahí podemos ver la matrícula y el reemplazo que tenemos acá. Ok. ¿Cuál es la diferencia de la matrícula? Que tenemos 3 AG acá y acá tenemos 3 APG. Igual funciona, porque así me lo indicó mi proveedor y ya esto los he reemplazado en otras placas sin ningún problema. Entonces acá tenemos la punta de nuestro tester multímetro en GND. Vamos a energizar. Escuchen al momento de energizar cómo se oye accionamiento de relevadores o relé. Ahí lo pudieron apreciar. Ya no se escucha la intermitencia que teníamos al principio. Y con nuestra punta vamos a ir a la entrada del regulador 7805 y tenemos los 12.6 o 12.5 voltios. Ahora vamos a la salida y tenemos acá los 5 voltios para el funcionamiento del microcontrolador. Ok, aquí tenemos entonces nuestra placa en orden al 100%. Bien, así que vamos al refrigerador a instalar y a cobrar. Ok, ya estamos en el lugar, estamos en el día 2. Tenemos allí nuestra pinza amperométrica, tarjeta conectada. Vamos a energizar. Este es un equipo que ellos, cuando se energizan, hace un golpe en el dispensador de agua y dispensador de hielo. Vamos a ver cómo resulta acá. Energizando. Ahí tuvimos el golpe del fabricador. Accionamiento de relevadores. Y ahí tenemos el arranque del compresor. Tenemos un amperaje. Recuerden que vamos a verificar el amperaje en estos momentos, el antes y el después, porque aquí tenemos un cable que hay que reemplazar. Ese cable está malo, ese cable y ese terminal. Vamos a dejarle 10 minutos de funcionamiento y vuelvo a grabar para ver cuánto tenemos el amperaje. Vuelvo en 10 minutos. Bueno, ya tiene una hora, 12 minutos de funcionamiento. Tenemos 1.4. Tenemos que esperar unos 30, 40 minutos porque el equipo, como estamos en un clima frío, y el equipo tiene 2 evaporadores, el proceso es un poco lento. Entonces la temperatura baja, que vean que no tenemos puesto de servicio, está condensando, pero a la vez pareciera que le falta el refrigerante, así que tengo que esperar para ver si, una vez que surta el compartimiento del refrigerador, ver si se llena completamente el evaporador del congelador. De hecho ya lo destapamos para visualizar de manera más rápida una vez que empiece a entrar el líquido, porque si no tendremos otro problemita por allí, pero toca esperar. Otra cosa, que la válvula de entrada de agua está mala y no es por problema eléctrico ni por la tarjeta. El cliente le informé y efectivamente dice que hace mucho tiempo la inhabilitó y que no les dé su interés reemplazarla o que esto funcione, simplemente que el equipo trabaje para
enfriar y congelar. Bueno, fíjense en lo siguiente. 35 minutos de funcionamiento y el equipo no tiene rendimiento, lo que presentía al tacto con la experiencia. Muy poco calentamiento en el condensador, cero calentamiento en el marco de la puerta, filtro a temperatura ambiente y desnudamos ambos evaporadores para validar la cantidad de refrigerante que está ingresando y apenas tenemos unas 3 vueltas, ya no más. Este equipo tiene o obstrucción de capilar o falta de refrigerante. Vamos a proceder a colocar una válvula de servicio para entonces terminar con el diagnóstico. Bueno, gente, ya el equipo en funcionamiento. Teníamos una pequeña pérdida en la interconexión del condensador y marco de la puerta. El equipo ya está cargado. Ya se validó el evaporador lleno del refrigerador y llenando actualmente el congelador. Y veamos el amperaje. Ahí tenemos la corrección del cableado. Ya procedo a retirar todo y a retirarlos. Esto va a volver a fugar por marco de la puerta en algún momento. Ya se le informó al cliente porque la nevera tiene más de 10 años y ya con 10 años es candidato para fuga en esta parte. Y fue en esta unión, pero en el lado contrario, donde se generó la pequeña pérdida. Entonces, el cliente ya indicó que nos programemos para en el tiempo que nosotros consideremos para hacer la eliminación del marco de puerta, si así lo decidimos, pero hay que esperar es que realmente suceda, ¿ok? Así que ya hasta aquí. El compañero está armando la parte interna. Procedo yo a retirar el puerto manómetro y colocar la tapa. Espero que este video, esta información le haya servido de ayuda. Esta es la nevera Samsung de la semana pasada, la que reparé la tarjeta. Está funcionando mal, muchachos. Está mala. El queso ese que está arriba, la mantequilla. La mantequilla se volvió una piedra. 3 bajo 0 y 21, 3 en el refrigerador y 21 bajo 0. A este le vamos a instalar hoy el popular Jivitronic. Su caja, esto vamos a perforar acá con lo que es el diámetro del cable y va acá en la parte trasera del equipo. Ok, ahí le dejo ese dato. Por acá tenemos nuestro protector. Aprovechamos los mismos orificios que estaban allí de un filtro. Tenemos voltaje, amperaje y lo más importante, activada la función de guardamotor. Si se daña aquí de arranque o hay un problema con el compresor, el equipo se inhabilita hasta que tenga asistencia técnica. Jivitronic, 1 año de garantía. Ahí se las dejo. Llévatelo. Hoy te enseñaré cómo realizar la configuración del protector de voltaje digital Jivitronic 60 amperios. Para entrar en el modo de configuración, presionando por 5 segundos la tecla Set hasta llegar al primer parámetro de configuración. El parámetro A1 hace referencia al tiempo de espera. Cuando regrese el sistema eléctrico luego de un apagón o corte eléctrico, en este apartado lo puedes configurar desde 1 hasta 500 segundos, recomendados 180 segundos. El parámetro A2 hace referencia a la configuración por alto voltaje. Con las flechas de subir o bajar el parámetro podremos ajustarlo sobre nuestra necesidad, recomendados 140 voltios. El parámetro A3 se emplea para la reconexión por alto voltaje. Es decir, hasta que el voltaje no se recupere al parámetro indicado, no comenzará a realizar el ciclo de espera. Recomendados 135 voltios. El parámetro A4 hace referencia al tiempo de espera o ciclo de seguridad ante una falla por alto voltaje. Lo puedes configurar desde 1 segundo hasta 500 segundos. Recomendados 180 segundos para protección de equipos de refrigeración. El parámetro A5 hace referencia al tiempo de acción ante una falla por alto voltaje, es decir, el tiempo de acción cuando ocurra un alto voltaje, recomendado 0.1 segundos. El parámetro A6 hace referencia a la configuración por bajo voltaje. Con las flechas de subir o bajar el parámetro podremos ajustarlo sobre nuestra necesidad, recomendado 90 voltios.
El parámetro A7 se emplea para la reconexión por bajo voltaje, es decir, hasta que el voltaje no se recupere al parámetro indicado, no comenzará a realizar el ciclo de espera. Recomendado 95 voltios. El parámetro A8 hace referencia al tiempo de espera o ciclo de seguridad ante una falla por bajo voltaje. Lo puedes configurar desde 1 segundo hasta 500 segundos. Recomendado 180 segundos para protección de equipos de refrigeración. El parámetro A9 hace referencia al tiempo de acción ante una falla por bajo voltaje. Recomendado 0.1 segundos. El parámetro A10 hace referencia a la configuración de amperaje, configurable desde 1 hasta 60 amperios. Es importante acotar que puedes emplear el equipo como limitador de amperaje. Esto se emplea en inversores, plantas para su protección por sobrecarga, recomendado 60 amperios. El parámetro A11 hace referencia al tiempo de espera ante una falla por sobrecarga. Lo puedes configurar desde 1 segundo hasta 500 segundos. Recomendado 180 segundos para protección de equipos de refrigeración. El parámetro A12 hace referencia al tiempo de acción ante una falla por sobrecarga, es decir, el tiempo de acción cuando ocurra una sobrecarga, recomendado 0.1 segundos. El parámetro A13 hace referencia al voltaje de calibración, dejarlo por default al parámetro que viene de fábrica. El parámetro A14 hace referencia a los tiempos continuos de falla por sobrecarga, dejarlo por default al parámetro que viene de fábrica, OFF. El parámetro A15 hace referencia a la corriente de calibración, dejarlo por default al parámetro que viene de fábrica. Ya con esto hemos terminado la configuración del equipo. Presionamos Set para guardar los cambios. Una vez salgamos de la configuración comenzará a realizar el ciclo de seguridad anteseteado e irá descontando segundo por segundo, hasta llegar a 0 donde permitirá la salida del fluido eléctrico.